Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla. Moo meŋ too niŋ kontoŋ kendoo, walla ali baadiŋ maa le m Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi NPP la Mbaye Touré le bulu, i be diyaamu kaŋ kacaa kono i ye miŋ ke ko, moolu minnu ye a loŋ ko, walla fondinkeelu minnu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ drogue jawoo, i ka a maa, muŋ keta kush ti, a be diyaamu kaŋ wo kuwo la, a ye yitandiroo ke ko kush mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, anduŋ fondinkeelu minnu ye a loŋ ko i ka a maa, a ye doo je muŋ ye a loŋ ko a be lopitaanoo to ko, fo a lafita a neŋo le kunuŋ na, doktoroolu be a kata kaŋ ka a niyo ɲiŋ tanka, ko wo maŋ ɲaŋ na ke la. I ɲanta a bula la nuŋ a ye faa, ate Mbaye Touré be saataroo ke kaŋ. A ye yitandiroo ke ko wo moolu, wo dindiŋolu, fondinkeelu minnu ye a loŋ ko i ka kush maa, i lafita i faŋ faa la le. Woto i maŋ ɲaŋ na ka kuntunte wo ɲaatiliŋo la, a be diyaamu kaŋ doktoroolu ye ko i ɲanta nuŋ i ye a bula a ye faa, fo moolu bee si dahaa, a be diyaamu kaŋ ate Mbaye Touré. A kontineta ko ne ke a be kacaa kaŋ siloolu kaŋ muŋ ye a loŋ ko i ka musoolu, m baadiŋ musoolu, m baamawolu aniŋ m binkiniŋ, m mamawolu, i ka munnu bondi siloo kaŋ, tajireyaa kaŋ, a be diyaamu kaŋ wo fanaŋ kuwo la ko, wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko, a ko politikoo le be a kuwo ɲiŋ kono saayiŋ tembeŋ. Anduŋ NPP diŋolu rather i ɲanta i ye i faŋo loŋ, i ye a loŋ i be loo la ɲaamiŋ na. Ate Mbaye Touré be saataroo ke kaŋ. A ko i be finti la le i ye taa i ye kampeeɲoo ke, baawo i be kampeeɲoo ke kaŋ ne, wo mu politikoolu ti, against Adama Barrow's administration. Itelu fanaŋ i be laɲaa laa la le, i be dookuwo ke la ɲaamiŋ na. Muŋ be a tinna le i fanaŋ be loo la i faŋolu ye. Ate be diyaamu kaŋ, ate Mbaye Touré. M be naa ŋa duŋ wo kibaaroo kono ka lamoyi kumoolu minnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo, Mbaye Touré. Wo koolaa n si jiibeeroo ke kumoolu a ye a fo ɲaamiŋ na. Ka ali tentu, ka ali jayi, alitelu minnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ maa Pa Manneh. Ali abaraka baake. Ala lamoyi kuu ɲiimaa la. Yoo, assalamu alaikum, Mbemba Dramé. Forum o moolu, ŋa ali kontoŋ. Yoo, janniŋ m be duŋ na kacaa foloo kono foloo, m maŋ a loŋ jumaa le ye ɲiŋ na nataaloo kii naŋ ko moo le mu siira feŋ, a ye wo le maa. A be laariŋ lopitaanoo le kono. Niŋ i maŋ a neŋ muta, a neŋ be kunuŋ na le. N lafita ka comment wo la kuwo la domandiŋ, janniŋ m be naa la duŋ na kacaa kono. Dukare, dokitoroolu dukare, fo doo kuntaa labaŋ. Hadamadiŋolu be keeriŋ, Ala ye mennu, hadamadiŋolu, Mansa Talla la kuuraŋo laata moolu mennu kaŋ. Ali wolu jaara. Niŋ moo wo moo ye siira feŋ muta, siira feŋ jawoo kuu maa, a naata lopitaanoo kono la. Feŋ maŋ tu jee ko a ye faa, ali a bula a ye taa alikiyaama. Dukare, ali kana moolu la jooraŋolu niŋ i la booroolu use, moolu la mennu ye a loŋ ko i faŋolu ka a deserve le ka faa. Kush, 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 muŋ kush mu ɲiŋ ti? Hadamadiŋ la siira feŋ maŋ daŋ ɲaamoo la. I la siira feŋo fanaŋ maŋ naa daŋ ɲiŋ drogueo la. Fo hadamadiŋ kuloo fanaŋ ka wo bondi kaburoo kono, ka a dadaa ka a ke siira feŋo ti, ko ite ɲanta wo le maa la. Niŋ kuu naata ite sotoo kono, meŋ niŋ saayaa munuyaata, moo le ɲanta hinna la ite la ka ite kanandi wo saayaa ma. Wo maarii alikiyaama loo la a be junuboo soto la. Moo mondiŋ keta moolu ti ka ɲiŋ moolu kanandi saayaa ma, niŋ mennu ye ɲiŋ kush maa. Feŋ maŋ tu jee ka faa, moo wo moo ye i kanandi, alikiyaama loo luŋ Mansa Talla be i maarii kiitindi la le. Ali i bula i ye faa, i ye bo moolu kono. Niŋ itelu maŋ faa, hani saayiŋ moolu be tara la continuer i be a maa la. Niŋ ali ye ɲiŋ jaara, i be naa maa la le koteke. I fanaŋ be naa ke la saaboo le ti ka moolu dundi a kono, mennu be a maa la. I be naa ke la saaboo le ti ka moolu siyandi bankoo kaŋ mennu ɲanta a maa la. Ali ye moo mondiŋ je ɲiŋ kush maa la, niŋ a ye a maa, a neŋo lafita kunuŋ na a bulu. Ali a fenkoo taa, ali ye a neŋo ɲori konoto a ye kunuŋ. A ye waatoo ye bantariyaa, moo kana bo a kalama, atelu doktoroolu. Dukare, ŋa ali daani. Hadamadiŋ meŋ lafita faa la, kana a kanandi. Ala ye moo meŋ so kuuraŋo la, Ala ye hadamadiŋ meŋ kuurandi jaato kuuraŋo la, niŋ a naata lopitaanoo kono, ali i jaara, ali a kata. Ali a ke kuwo bee ke, ali ka a kata, niŋ ali si niyo tankandi noo, ali ye niyo tankandi. Bari moo meŋ faŋo be saayaa ɲiniŋ kaŋ suutoo niŋ tiloo. Dukare, ŋa ali daani. Yoo, assalamu alaikum, Mbemba Dramé Forum o wan, ŋa ali kontoŋ. Yoo, m muruta naŋ koteke, nte le mu Mbaye Touré. Yoo, m be n doomaa la audio lamoyi kaŋ, Mbemba Dramé. Ŋa a miira siloo, i be moolu, musoolu, i niŋ musoolu be ɲoo la le koteke. Fo marseelu kono le mu baŋ, fo sila kaŋ ne mu baŋ, fo daameŋ mu baŋ, m maŋ a loŋ. Ŋa a moyi a be wo le kacaa kaŋ. Yoo, n doomaa, nte kay be meŋ fo la i ye ɲiŋ kuwo to kay. Ɲiŋ de, saayiŋ a tambita fenkoo la le de, ɲiŋ mu politikoo le ti saayiŋ de. Saayiŋ politikoo le mu, a maŋ ke kuu koteŋ ti, politikoo, komi i faŋo be a fo kaŋ ɲaameŋ, politikoo le mu ɲiŋ ti saayiŋ. Yoo, bari i ye a loŋ meŋ be jee, niŋ m be n na politikoo ke la, ali ŋa n na politikoo ke saayiŋ. Bari NPP, kabiriŋ President Barrow fo ka naa ministalu baŋ walla ɲaatonka koteŋolu walla na executive-olu baŋ. Dukare, ali ŋa wolu tu jee silaŋ, ntelu ŋa naa, niŋ meŋ na kampaaɲoo ke le ŋa a ke. Baawo, ŋa a fo le n korita. Ŋa a fo le n korita, ŋa a fo n bataata. Hadamadiŋ, patiyo ka baluu moolu le la. Anduŋ ka moolu soto patiyo kono, kuu fula le mu. Politikoo be ɲaamiŋ, kuu danta le ka politikoo samba. I la jifoo, i ye a bondi, i ye moolu maakoyi politikoo kono. Niŋ kodoo te i bulu, niŋ i si maakoyiri koteŋ ke noo fanaŋ, i si wo maakoyiroo ke noo. Ɲiŋ kamma, i la patiyoo ɲiŋ, moolu si lafi a la. Niŋ i maŋ wo fanaŋ ke noo, i daa, i ye diyaamu i daa la, ka diyaamu moolu ye, ɲiŋ kamma moolu si naa noo le i la patiyoo kono ɲaamiŋ. Ɲiŋ ne mu politikoo ti. Bari politiki patiyoo, ite meŋ be siiriŋ, mansakundaa meŋ be siiriŋ, niŋ ite ko ite ka bankoo dookuu, tooɲaa i ka bankoo dookuu, bari niŋ ite ko i ka bankoo dookuu, bari i bankoo, i be a dookuu kaŋ ɲaamiŋ, i be bankudiŋolu kamfandi kaŋ i la dookuuroo ɲiŋ kono, a ka i la politikoo le tiɲaa. Yoo, Ala duŋ ŋa président ne dii ntelu la, n dooma, Mbemba Dramé, Président Barrow. Président Barrow, niŋ i ka a kendoo ke, a be deeriŋ. A nte kuma la, a te feŋ fo la, a te feŋ feŋ ke la, a be siiriŋ, a be deeriŋ. Maybe a si ke noo ate fanaŋ na dee ɲiŋ, a la mooroolu ka a ye ko, i be dee la le, i kana kuma. Niŋ maadaama i be deeriŋ, i be mansayaa la le Gambia kono fo janniŋ wakatoo meŋ ŋa dii i ye. Nte la miiroo saayiŋ a naata wo le kamma. Tuma doo a si ke noo, Président Barrow fanaŋ na mooroolu ye ɲiŋ ne fo a ye, ka a ye ko i la mansayaa la meŋ, a be meŋ bulu, wo le mu i ye i dee, a feŋ feŋ ke la, i la dookuulaalu, i la ɲaatonkoolu, i ka feŋ feŋ ke ka i dee, i kana feŋ fo. Wo le be meŋ dii la siiraŋ kono. Ali n namoyi niŋ hakkiloo la. Parce que, niŋ wo nte, comme i faŋo be a fo kaŋ ɲaamiŋ, sila fanundoo, moo te keriŋ, a be kuyaa la meŋ ɲeŋ ka siloo fanundi. Nte maŋ lafi a la de. Parce que niŋ moo be siiriŋ siloo kaŋ, hadamadiŋo be siiriŋ siloo kaŋ, niŋ moto, Gambia la moto feraayoolu, doolu be jee hani fereŋo faŋo te wolu la. Doolu be jee hani fereŋo be i la, bari niŋ i ka bireekoo muta i la, bireekoo faŋo buka bambaŋ baake. Ite be siiriŋ siloo kaŋ, ke be fiiroo la. Moto tiyoo doo ye naa sele i kaŋ jee. Muŋ na a si i faa noo, i si bono noo i niyo to. Muŋ na hani wo faŋo dammaa, muŋ na moo maŋ ɲaŋ sii la siloo kaŋ? Bari ka bo siloo kaŋ, hani fo ka duŋ moolu nooma marseelu kono, walla ka duŋ moolu nooma gaaraasoolu kono, ka moolu forcé to diyaa kuyaa wulindi. Moo jumaa le be ɲiŋ ke kaŋ? A jarita le i ye kisikisiroo ke a la, i ye moolu wulindi gulloo kono, i ye kisikisiroo ke ɲiŋ kuwo la ka a juubee, fo nduŋ ɲinnu be ɲiŋ meŋ ke kaŋ, i be a ke kaŋ ne pour ka n sabotage n na ɲaatonkayaa kono baŋ, fo nduŋ i be a ke kaŋ ne pour ka bankudiŋolu maakoyi? Président fanaŋ na londoo ɲanta futa la ɲiŋ to le. Président la londoo ɲanta funti la ɲiŋ to le. Kaatu niŋ nte le mu président ti, kuu wo kuu niŋ be ke kaŋ bankoo kaŋ, président tuloo ka a moyi le, a ɲaa ka a je le. N maŋ a fo a bee de, bari ɲiŋ siifaa la, a ka wolu je le, a ka wolu moyi le. Niŋ ɲiŋ siifaa be keriŋ, n fanaŋ be n na moolu le wulindi la, especially meŋ ŋa a loŋ moo te hani a loŋ na, i be duŋ na i kono, i be i juubee la gulloo kono. Ɲiŋ duŋ, ɲiŋ meŋ be keriŋ, fo nduŋ i be moolu le kamfandi kamma, walla bankudiŋolu be, i be kumakaŋolu mennu fo kaŋ, i be muŋ kumakaŋ le fo kaŋ nte ma? So, wo moo le fanaŋ be naa la ka wo seneyandi nte ma, nte fanaŋ ɲanta naa loosiŋ meŋ taa la, n si wo loosiŋ taa. Bari silaŋ, nte ŋa tara siiriŋ, n be deeriŋ tekku. A ɲimmaa keta baŋ? N be deeriŋ tekku. A jakumaa keta baŋ? N be deeriŋ tekku. Ko haa, démocratie. Ko niŋ i ka i dee, bankudiŋolu meŋ diyaata i ye i ka a ke. Tooɲaa, démocratie, bankudiŋolu lafita a la le, ka démocratie soto i la bankoo kaŋ, wo mu tooɲaa le ti. Bankudiŋ wo bankudiŋ bee lafita démocratie la le. Bari oppositionolu wolu lafita muŋ ne la? I maŋ a je wolu be wo le use kaŋ ka a ke ɲiŋ ti ka n na patiyo tiɲaa. I maŋ a je hani ŋa vidéo ɲiŋ, ŋa a moyi, n maŋ hani vidéo ɲiŋ faŋo juubee de. Fenke ko Costa Road. Fo i be moolu wulindi kaŋ siloo le kaŋ baŋ, fo i be marché le kono baŋ, fo i be meŋ ke kaŋ baŋ, n maŋ a loŋ. Hani fo nte faŋ kamfaata n ko, niŋ i be ɲiŋ siifaa la, niŋ i be demonstration la, niŋ UDP donikoo be taa muŋ ɲiniŋ na jee? N ko UDP donikoo, niŋ i ye a je moo mundiŋ kaŋ na, n ko maari ka a faŋ peinture le de, a peinture le ka a la de. N ko naata fenkoolu la, campagneolu la jee. Hani fo nte faŋ ŋa audio bula. Bari n doomaa, saayiŋ, fo ntelu, n ko, ali ntolu ŋa n na campagneo ke silaŋ baŋ, ŋa n dee baŋ? Kaatu foloo, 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 niŋ Président Barrow la mansayaa banta, mansa koteŋ ne be naa la, ntelu niŋ meŋ be taa la. Fo nte, mansa koteŋ ne be naa la. Bari Gambia diŋolu la Gambia diyaa, wo be tara la jee le de. Iyo, niŋ Président Barrow ye a je ko ntolu kumalaalu, n na kumakaŋo jarita a ye ne, wo to, tuma doo Président Barrow, n be meŋ fo kaŋ, A be a juubee le la, a faŋo be a loŋ na le ko, haa, tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ i be meŋ fo kaŋ de, m batu ŋa a juubee, ŋa feere ke ɲiŋ na. Kaatu ka moolu wulindi dulaalu to, a te baŋ noo la. A te baŋ noo la Afrika de. Afrika moo te a baŋ noo la. N kana Gambia fo de, Afrika moo te a baŋ noo la. Siloolu si siloolu fanondi, wo mu tooɲaa le ti. Ka moolu kondamu siladaa la, pour moo kana sii siladaa la, fereŋ. Ite meŋ ka sii jee, ite faŋo la niyo la tankandoo le mu. Wo mu kuu le ti meŋ ŋa a loŋ nte ŋa wo supporti le 100%. Bari ka duŋ moolu nooma marseelu kono, walla ka duŋ moolu nooma gaaraasoolu kono, wo jarita ka korosiroo ke le président la, aniŋ a la moolu feŋ feŋ diŋ be a bala, ka a kisikisi muŋ ne be ke kaŋ ɲiŋ kuwo kono, muŋ ne be jee. Président jarita wo la le ka kisikisiroo ke wo kuwo la. Ka a je ko, ɲiŋ moolu mennu ka taa ɲiŋ moolu wulindi, i be i kamfandi la n kamma. Anduŋ, niŋ hadamadiŋ kamfaata, Mori Keebaa Janneh jusoo be sumaya la, a ka mee le de. Hadamadiŋolu be kamfaa la, oppositiono le be wuli la, wolu be diyaamoo la, wolu be kampaaɲoo la. Ntolu mennu be mansa faasaa kaŋ, niŋ n kumata, moolu be a fo la n ɲe ko haa, bari ali ko n ɲe teŋ ne, kaatu hani kunuŋ, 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 mooloyankoo le. Hani kunuŋ, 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 mooloyankoo le. Wallahi. Mansakundaa, président la kuwo la. N ko ali ŋa sabari doroŋ. Haa, ali ŋa sabari doroŋ. Ite si meŋ ke noo, wo le mu ɲiŋ ti, sabaroo doroŋ. Yoo, silaŋ, nte keŋ silaŋ, meŋ be nte bulu jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, Président Barrow, ŋa a kanu le fo kanuroo danta daameŋ. Aduŋ nte mu foridiŋo le ti, nte te loo la n ko Président Barrow beteyaata le. Siniŋ ŋa naa a loŋ ko Gambia diŋo le ko Président Barrow maŋ beteyaa. Hani, wo nte wo niŋ saayaa le kaaɲanta n ɲe. Kaatu meŋ ŋa a ke n na, nte maŋ Président Barrow faasaa ɲiŋ kamma ko kodoo le be a bulu, walla a be kodi le dii la n na. I ye a loŋ niŋ i be feŋ ɲiniŋ kaŋ politikoo kono, bii si loo noo le ko Président Barrow maŋ ke teŋ, a maŋ sayi teŋ. Siniŋ i kana naa loo, i ko Président Barrow beteyaata le, a beteyaata le. Siniŋ n si naa muru noo koteke n ko Président Barrow moo kuruŋo le mu. Pour ɲiŋ kamma, n taata daameŋ na, niŋ ŋa a against, wolu si feŋ dii n na. I ka a fo le i ka feŋ ɲiniŋ politikoo kono. Yoo, bari niŋ ite maŋ tara feŋ ɲiniŋ kaŋ politikoo kono, fo i be moo le faasaa kaŋ politikoo kono, ɲiŋ kamma a be dookuwo meŋ na bankoo kaŋ, pour a la bankoo sambaɲaa. I naata a je ko moolu be keeriŋ jee mennu ye a loŋ ko wolu be wo bankoo, wolu be undermine la suutoo niŋ tiloo. Wolu be undermine la suutoo niŋ tiloo, wolu maŋ lafi mansakundaa ɲiŋ na ɲaato taa la. Mansa meŋ faŋo be siiriŋ, wo buka naa step taa wo kuwo la, a be deeriŋ tek, i ka a miira ko hani i ye a dabari le baŋ, m maŋ a loŋ. I ka a miira mansa ɲiŋ ye a dabari le baŋ, i maŋ a loŋ. Wallahi, nte waatoo doolu be jee n ka ɲiŋ fo le, n ko, Président Barrow, a si ke noo a la mooroolu le ko a ye ko, hani i ye a baana naŋ a kana feŋ fo. A la mansayaa be lameeboo le bulu. Kaatu, hadamadiŋ mansayaa fanaŋ, i ko mansayaa mu hikima le ti. Mansa te tara la siiriŋ teŋ, a ɲaa be ɲiŋ siifaalu la, niŋ ka a tara ko, i maŋ ɲiŋ fo a ye ko a la mansayaa lamee be ɲiŋ ne bulu, a ye tara deeriŋ, a te wuli la, a te step taa la kuwo la, fo ka ɲaatonka doo bondi palaasi doo to, ka a samba dulaa doo to, ka doo naati ka a ke palaasi doo to. Hani, wo te falindiri ti de. N ko kabiriŋ Ala ka daaroo ke duŋ meŋ, moo fiŋ bee kiliŋ, m bee kiliŋ, ka fisiyaa ɲogo ti le dondiŋ. Nte ka wo fo le. Niŋ i ye a je nte mennu ka a fo n ɲe, haa, ali ŋa ɲiŋ mansakundaa faliŋ, ɲiŋ mansakundaa maŋ beteyaa, niŋ mansakundaa koteŋ naata. Wulu juu, wulu feɲe, wulu daakala, fo a bee maŋ ke wuloo ti? Ka a taa kabiriŋ wuloo feɲoo to, fo ka naa daakaloo to, fo a bee maŋ ke wuloo ti baŋ? Nte ka a fo i ye ne jaŋ, niŋ ali lafita ko tibaabu dugu, na Afrika ke komeŋ tibaabu dugu be ɲaameŋ. Wo to, m be tibaaboolu le samba la, i ye taa ke n na présidentolu ti, i ye ke n na ministarolu ti, i ye ke n na poliisoolu ti, i ye ke n na dipiteelu ti, i ye ke n na alikaaloolu ti, i ye ke n na kumandaŋolu ti, i ye ke n na seefoolu ti, i ye ke n na feŋo bee ti, kansuloolu niŋ kiyaamaanoolu bee. A be ke la tibaaboolu le ti, niŋ ali lafita janniŋ i be a fo la 10 years, Gambia ka ke komeŋ tibaaboolu be ɲaameŋ. Bari maadaama wo le maŋ ke, fo ka a fo ko ka président doo wulindi ka doo naati. Meŋ bota jee, meŋ be naa la, wo le be ganaa woosi la ka tambi meŋ bota jee ti. Haa, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Kaatu niŋ i ye meŋ je wuuri la, i maŋ wo daa fandi, niŋ i ye wo daa fandi doroŋ wo siideeyaa. Komi nte fele ti kuma la teŋ ɲaameŋ teŋ saayiŋ. Niŋ meŋ ŋa nte kooli saayiŋ, ko Mbaye Touré, hee, a keta ɲaadi ko, hee, bari fanaŋ i jusoo bota baake i be ɲiŋ fo kaŋ Dukare, kana ɲiŋ fo. Dukare, noonte ɲiŋ be ke la ne teŋ, haŋ. Miliyoŋ 1 fele walla miliyoŋ 2 fele. I ka a je ŋa mundindi tek. M maŋ dee Ala ye de. Miliyoŋ 1 ɲiŋ meŋ diita n na, walla miliyoŋ 2 meŋ diita n na, wo le ye a ke n na ŋa n dee. I ka a miira wo be bankoo samba la baŋ? Miliyoŋ 1 meŋ diita nte la, walla miliyoŋ 2 meŋ diita nte la. Nte ŋa a miira ko janniŋ i be wo miliyoŋ 1 walla miliyoŋ 2 dii la nte la, ali ali hakkoo boyindi n ɲe, m be siiriŋ siloolu bala, masiŋolu be kuma la, motoolu be tambi. Ŋa a miira janniŋ wo miliyoŋ 1 walla miliyoŋ 2 be dii la nte la, nte ŋa a miira wo miliyoŋ 1 niŋ wo miliyoŋ 2, wo ka, niŋ wo dunta bankoo la develop bundaa doo to, ŋa a miira wo le ye nte niŋ ite maarii bee feeboo dii n na. I ka a dii nte kiliŋ na danko doroŋ nte ŋa n dee, walla i ka a dii nte la danko doroŋ nte ŋa ite toxo diimaa fo. Ɲiŋ ne be moxo fiŋ bankoolu bee kaŋ cewu. Gambia dammaa te, moxo fiŋ bankoolu bee kaŋ cewu. Ali oppositionolu juubee, ali ŋa taa oppositionolu la maafaŋ na doroŋ. Ali niŋ ali niŋ Ala kiilaa teema, ɲiŋ be ke noo la tooɲaa ti ɲaadii? Kiyamaa niŋ jalla be siiriŋ bankoo kaŋ, kiyamaa niŋ sayi, wo le be siiriŋ bankoo kaŋ. Bari oppositionolu niŋ i wulita ko kiyamaanoolu be dookuwo la, itelu la kiyamaanoolu dammaa, i ka wolu le toxo fo ko wolu le be dookuwo la. Ko ɲiŋ kiyamaani doolu, ko wolu maŋ tara dookuwo la. Ite ka a miira tooɲaa le be ɲiŋ kumoo kono baa? Tooɲaa te jee, faniyaa le be jee, tooɲaa te. Niŋ ka a tara tooɲaa le be jee, itelu la kiyamaanoolu be siiriŋ tundoolu mennu la. Niŋ ka a tara tooɲaa le mu wo kiyamaanoolu be dookuwo la, wo to bankoo la koleyaa be maŋ ɲaŋ tara la wo kumboo la. Bari muŋ na i ka a fo moolu ye ko haa, itelu la kiyamaanoolu ko wolu le be dookuwo la, wo to faniyaa le mu, i maŋ tara dookuu la. So ɲiŋ ne mu wo le ye a ke nte buka laa moofiŋ kuu la, ka a fo haali moofiŋ doo jee, Ala doo naati, nte buka laa wo la. Nte ka laa meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti banku diŋolu faŋolu dammaalu ɲanta honest la n na bankoo ye, ŋa dookuwo ke n na bankoo ye. A maŋ ke président ti de, banku diŋolu, président fanaŋ laata moolu mennu la, aniŋ moolu ye karteelu fayi mennu ye, meŋ maŋ ke président ti, ka palaasoo dii i la. Niŋ bee ye i la bankoo kanu, komi i ye i la koridaa kanu ɲaameŋ, n na bankoo ɲaatotaa meŋ lafita a la, m be a soto la le. Bari jee, moo moo ndiŋ ko i la interest. Moo moo ndiŋ ko a la interest. Moo buka bankoo la kuu juubee, moo moo ndiŋ i la interestoo dammaa, doo toolu juubee. Moo buka bankoo la interestoo juubee. Ite ka a miira ntelu be ɲaatotaa soto la le? A be koleyaa la baake le, a be koleyaa la baake le puru ntelu ŋa ɲaatotaa soto. Wo le ye a ke n na, n doomaa, Président Barrow kay, Ala le ye a dii n na teŋ, fo ŋa a muta teŋ. Moo la kuma te Président Barrow falindi noo la. Niŋ i ye a je Yaya Jammeh, a la moolu bii hani sini i be wuru la a nooma fo doolu neŋ ka futa bankoo to. Fo ite ka a miira kenseŋ ne ye a ke i be wuru la a nooma? Yaya Jammeh bota niŋ a la moolu niŋ neemoo le teema, a bota niŋ kayiroo le teema. Kabiriŋ Yaya Jammeh wulita, a be ko le moo doolu be keeriŋ Gambia kono, wolu la duniyaa le wulita. Wo le ye a ke n na i te ɲina la Yaya Jammeh la fo alikiyaama looluŋ. Hadamadiŋ nafaa warata de. Niŋ i ye a je hadamadiŋ niŋ saayaa keta, moo doo be jee niŋ a faata, i ka kumboo, i ka kumboo, i ka kumboo, i ka kumboo. Doolu be jee lookuŋ kiliŋ, doolu kari kiliŋ, i si tara moo la saayaa kumboo la. Fo i ka a miira i be a la saayaa le kumboo kaŋ, hani de, i be a la nafaa le kumboo kaŋ. Moo meŋ ka i toora suutoo niŋ tiloo, a ka i toora suutoo niŋ tiloo, a be looriŋ ŋayboo kaŋ suutoo niŋ tiloo, niŋ wo faata, muŋ ne fo i ka kumboo wo la kuwo la le? Niŋ i kumboota montoroo la sekondi kiliŋ, a buka tambi wo kumboo la. I ka hawuja le ɲiŋ kamma, i ye a taa bondi i kote, i ɲaa kana a je. Bari niŋ i ka a je moo ka kumboo furee la, furee la nafaa i ka wo le kumboo. A be nafaa meŋ ke kaŋ, a be ali niŋ nafaa meŋ teema, saayiŋ wo nafaa a bota jee le silaŋ, wo le ye a tinna moolu ka furee kumboo. Wo le ye a tinna Président Jammeh, a noomalankoo feŋ feŋ, niŋ i ka Président Barrow Jammeh faasaa, ite mu sanoo le ti. Niŋ i ka Président Jammeh faasaa, ite mu luuluwo le ti. Niŋ i ka Président Barrow faasaa, ite mu diamondoo le ti. Wo le ye a tinna Président Jammeh, janniŋ saayaa, janniŋ hadamadiŋ be baŋ na, moo te ɲina la Président Jammeh la, a la moolu mennu ka a faasaa, i te ɲina la a la de. Niŋ meŋ ŋa a miira fanaŋ ko i ka Président Jammeh la moolu ɲinandi a la fanaŋ, i be i faŋ batandi kaŋ ne, i te ɲinandi noo la a la. Président Jammeh niŋ a ye a loŋ ko ite mu a bulubaa niŋ a maraa le ti, ite mu a bulubaa le ti, ite mu a bulubaa niŋ a maraa, a bulubaa siŋ le ti aniŋ a maraa siŋ. Niŋ a ye wo loŋ, ite lafita kuwo kundi na a ka ite maakoyi le. Ate niŋ Président Barrow te kiliŋ ti de. Président Barrow, Ala le ye a dii n na teŋ, fo ŋa a muta teŋ. Niŋ meŋ be kampaaɲoo ke la, i be politikoo ke la, i ka a maakoyi. Niŋ meŋ te a ke la, i maarii ka hakkili doroŋ, i ka i dee. Bari Président Barrow moo te a faliŋ noo la de. Président Barrow moo te a faliŋ noo la. Kaatu meŋ na, niŋ ka a tara kuma si Président Barrow faliŋ, walla moo si Président Barrow faliŋ noo, tuŋ ne a falinta, bari moo te a faliŋ noo la. Moo te a faliŋ noo la. Aniŋ Président Jammeh te kiliŋ ti. I te kiliŋ ti. Yoo, NPP duŋ, fo ŋa a juubee ŋa n ɲaa laa ɲogo la kuwo ma. Niŋ n ko n be ɲogo la kuwo juubee la doroŋ, n na patiyo te taa noo la. NPP dammaa te de, UDP wo le faŋo be saŋariliŋ ka tambi ntelu la. Bari i ye a loŋ ntelu taa, komi i lafita meŋ ke la, ɲiŋ siloolu ka taa moolu wulindi dulaalu to, i la fiiri dulaalu to. Haa, tooɲaa, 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 meŋ ŋa ɲiŋ pulaanoo duŋ ɲe kono, ka siloolu fanundi de, n maŋ bala wo la de. Haa, bari ka taa moolu wulindi i la fiiri dulaalu to, mennu maŋ ke siloolu kaŋ ti. Haa, m maŋ a fo i ka n na patiyoo tee de, i maŋ a tee de, bari i ka m batandi de. Wolu be m batandi kaŋ baake le, suutoo niŋ tiloo. Bari baawo nduŋ n te kuu ke noo la, ntelu be diaspora le, m maŋ tara Gambia. Niŋ i si a fo noo ko n si taa loo, n si loo noo ŋa loo a kuwo ɲiŋ kesoolu kunto, ka a je ko meŋ be ke kaŋ fo tooɲaa le mu, fo tooɲaa nte. Mennu be suwo kono la, wolu be jee le, wolu ɲaa be a la le. Niŋ tooɲaa mu, niŋ tooɲaa te, niŋ i be moolu le kamfandi kaŋ, niŋ i maŋ tara moolu le kamfandi kaŋ, niŋ i be n na politikoo le tiɲaa kaŋ, niŋ i maŋ tara n na politikoo tiɲaa kaŋ, niŋ i be bankoo diŋolu le maakoyi kaŋ, niŋ i maŋ tara bankoo diŋolu maakoyi kaŋ, mennu be Gambia kono, wolu ye a loŋ ne. Bari baawo mennu be Gambia kono, itelu le fanaŋ be a enjoy kaŋ. Itelu le mu présidentolu ti, itelu le mu ministarolu ti, itelu le mu dipiteelu ti. Ali ŋa bula i nooma. Niŋ i ka i beekoo je luŋ meŋ, ka i bondi jee fereŋ, A be itelu le toora la, a te ntelu toora la. Ntelu la baluwo te looriŋ jee, n na dimbaa la baluwo te looriŋ jee, commission te looriŋ ntelu kunna, mansa la naafulu te n bulu, n nene maŋ mansa la naafulu domo, anduŋ m be faa la le n te mansa la naafulu domo la, so a te ntelu toora la feŋ na, a be itelu le toora la feŋ na. Baawo itelu mennu be enjoy kaŋ, niŋ i maŋ i lamoyi n na, m be meŋ fo kaŋ ɲiŋ, ka a yitandi i la ko i be n na politikoo le tiɲaa kaŋ, niŋ i maŋ i lamoyi n na, ali i tu jee, meŋ diyaata i ye i ye a ke. Ntelu ŋa n na politikoo continuer, niŋ meŋ be diyaamu noo la, i ye a continuer diyaamoo la, i ye a continuer diyaamoo la. Niŋ meŋ a loŋ i te continuer noo la diyaamoo la, niŋ i lafita i dee la, i maarii si i dee, walla niŋ i lafita diyaamoo la, lookuŋ wo lookuŋ siiɲaa kiliŋ ne, i maarii si a ke wo ɲaama. Niŋ siniŋ meŋ naata jee, moo te a fo la ko, bari diyaamulaalu maŋ ɲiŋ fo de. I ye a loŋ ŋa a fo i ye a diyaata kuu to le. Yoo, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ala mu m bee tanka la naafikoolu la feeroo ma. Ala mu. Yoo, m baadiŋolu, m beelu ye a moyi, Mbaye Touré ye miŋ fo, a ye a fo ɲaamiŋ na. Bari de butunduŋ, m be miŋ fo la jee doroŋ wo leŋ. Mbaye Touré kuu dantaŋ muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, we find it very unfortunate, uncomfortable. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye a je ɲiŋ duniyaa kono, Ala ye a puusu feŋ ne kaŋ, muŋ ye a loŋ ko a looɲaa mu wo le ti. Mbaye Touré, bii ite fele politikoo kono, moo doolu be jee i ye i faa, i ye i kaŋo kuntu i ye i fayi, wo le fita i ye duŋ politikoo kono. Ntelu m be a fo ko drogue kumaa, n ka a faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ɲiŋ duniyaa kono, niŋ drogue kumaa maŋ soto, drogue kumaa baliyaa te nafaa soto la, n te a nafaa je la. Ɲiŋ duniyaa kono, niŋ kuruŋyaa maŋ soto, woto kendeyaa te nafaa soto la ɲiŋ duniyaa kono. I ye feŋ wo feŋ je ɲiŋ duniyaa kono doroŋ, a loŋ, Ala ye a ke, a loŋ ko sababoo le ye a tinna a ye a ke, walla reason ne ye a tinna a ye a ke. Mbaye Touré. Bari niŋ ko n kamfaata fondinkeelu kamma le, because i ye drogue le maa. Fo i keeɲaa bota i kono, fo a lafita kunna i la saatoo la. Niŋ ko ka wolu ke la life protect as doctors, wolu la ɲantoo le ye wo ke, no matter what happen. Moo frustration ka duŋ kuwo bee to. Anduŋ hadamadiŋ kiliŋ, hani a tara faa dunta a to, hani moo taata fo a lafita faŋo ka a faŋ faa. Dulaa be jee, niŋ a futata wo to, a faŋ ka a loŋ ne ko n ka ɲiŋ muŋ ke teŋ a maŋ ɲaŋ. Fo a be danna tambi la a ye labaŋ fo a labaŋ. Bari fo a ye a regret that moment, muŋ ne ye a tinna a dunta a kono. Siira feŋo nak, moolu ka a maa le, moolu ka kuu doo ke muŋ ye a loŋ ko, n si a miira faŋ ko siira feŋo le fisaata wo ti. Baawo moolu be jee le munnu ye a loŋ ko niŋ wolu wulita soomandaa, wolu niŋ musoolu nooma i ka tara wo dammaa le to. Moolu be jee niŋ wolu wulita soomandaa, moolu niŋ moolu teema i ka tara wo dammaa le tiɲaa la. Moolu be jee niŋ wolu wulita soomandaa, i be moolu kasaara la ɲaamiŋ na, wo dammaa le ka ke itelu la ambition ti. Moolu be jee munnu ye a loŋ ko niŋ i wulita soomandaa, itelu be a kata la ɲaadii le fo moolu niŋ moolu teemoolu ye kuntu. Mbaye Touré, wolu bee baluu la ɲiŋ duniyaa kono. Woto ŋa n hakkiloo tu, ŋa moolu accommodate i be ɲaamiŋ na. N maŋ tara drogue maa faasaa kaŋ. N nene maŋ drogue maa, drogue maa maŋ tara n hakkili to. Anduŋ n na duwaa wo duwaa wo le, moo kana a bondi nte bala muŋ be ke la siira maa feŋo ti. Woto nte de drogue maa n te a encourage la. Bari ŋa a loŋ ne moo kendoo, moo fuuriŋo ka bondi a bala le, anduŋ moo fuuriŋo fanaŋ moo kendoo ka bondi a bala. Wo mu Ala la keeroo ti. Bari fondinkeelu munnu ye a loŋ ko i ka drogue maa, niŋ ko m be bula la i nooma ŋa i blame to the maximum. At the end of the day, i be taa ntelu faŋolu blame la. Parce que nte muŋ faŋo be jaŋ. Ŋa n faŋ kaali ko m maŋ ke miŋ ti. Probably, doolu si a je wo ɲaama. Saama niŋ i niŋ siita i be taa feŋ je la n to muŋ ye a loŋ ko i maŋ a miira ko a be n to. Duniyaa le be wo ɲaama. Woto ali ŋa yamfa ɲoo ye, ali ŋa ɲoo horoma, ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa hadamadiŋyaa buuɲaa. Mbaye Touré, it's not about the person muŋ ye drogue maa. It's about humanity. Niŋ m bota wo to, i ye kumoo muŋ fo, i ka meeroolu munnu bondi siloo kaŋ, Mbaye Touré. A niŋ politikoo jamfa baata ɲoo la. Baawo moolu be wo dulaa to, niŋ ite maŋ i maaɲaa je, moolu ye i maaɲaa le je le. In fact, the very people that are hunted most, wo le United Democratic Party diŋolu ti. I ka bula wolu le nooma, i ka wolu le humiliate publicly. Mbaye, nte niŋ ite bee ɲanta soŋ na miŋ na, aniŋ Milikal m bee lamoyi. Wo le ɲiŋ ti ko Adama Barrow la mansakundaa maŋ i ke kuwo ke. Wo le i ɲanta loo la ɲaamiŋ na bankoo diŋolu ye i maake. Feŋ muŋ ye a loŋ ko a tiɲaata fo a bee pancankalanta fo a keɲaa maŋ ɲiiɲaa. Mbaye, ite be muŋ ne dedaa noo la wo to? Barrow koreeta miŋ na, ite be miŋ ne dedaa noo la, ite Mbaye Touré? I ye a je niŋ n be kacaa la, n ka kacaa ɲoo fee, ali ŋa kumoo fo ɲoo ye muŋ ye a loŋ ko n bee la nafaa be wo le kono. Ali ŋa kumoo fo ɲoo ye muŋ ye a loŋ ko n bee la kayiroo be wo le kono. Mbaye Touré. Bari a balafaa warata baake. N ka taa ɲaamiŋ na, n ka baluu ɲaamiŋ na, ŋa ɲoo taa ɲaamiŋ na, ŋa ke ɲoo jawoo ti parce que politikoo, ŋa ke ɲoo jawoo ti parce que ŋa a miira ko niŋ kaari siita, nte ka muŋ soto, n te wo soto. Wo dammaa le mu ɲiŋ bee ti. Bari ali kana ɲina ko at the end of the day, ntelu bee mu bankoo diŋolu ti. Ali kana ɲina n be ɲiri-ɲiri ka mulu fanaŋ sindi, wolu fanaŋ mu bankoo diŋolu ti. Woto ntelu bee la banku diŋyaa ɲanta kaaɲaŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ. N baadiŋolu, ali ŋa ɲoo horoma, ŋa ɲoo buuɲaa. Ŋa bankoo diŋolu la value fanaŋ dii i la. Ŋa a yitandi i la ko ali mu banku diŋolu le ti, ali ye right le soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Mbaye Touré, no matter how much you love Adama Barrow, a loŋ ko banku diŋolu le fanaŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, mulu ye a loŋ ko i ye right le soto. Anduŋ janniŋ Barrow be ke la president ti, majority of us n be stage muŋ to, a maŋ futa nuŋ wo stage faŋo to. He was an ordinary Gambian muŋ ye a loŋ ko a be boriŋ boriŋ kaŋ for his daily meal. A ka bori wo le la. Bii niŋ feŋo bee ye a tara State House o kono, i ka feŋo bee dii a la, a lafita a la ɲaamiŋ na, woto ate ɲanta miŋ ke la wo le ka bankoo diŋolu tentu ka i jayi. Niŋ moo muŋ maŋ ɲiŋ fo doroŋ, i be faniyaa le fo la. Aniŋ kana ɲina, ŋa kacaa n na moolu fee, n baariŋ musoolu le, n baamaawolu, n binkiwolu, kartee fayilaalu mulu ye a loŋ ko i buloo mee koo bee ke neenee ke la kartee te i bulu tawulaayaa kaŋ, ŋa diyaamu i ye muŋ ne mu itelu fanaŋ na ɲantoo ti. Ŋa a yitandi i la diŋolu le be i bulu, mamariŋolu le be i bulu, anduŋ wolu la saama be itelu fanaŋ buloo le kono. Neeneeroo muŋ ye a loŋ ko wo le ka ke kunuŋ, ŋa wo neeneeroo ɲiŋ ŋa a buka. Ŋa a kata muŋ be a tinna la bankoo ye bondi ɲiŋ bulu jawoo kono. And then it is an obligation bankoo ye bondi ɲiŋ bulu jawoo kono. Adama Barrow is not here for the Gambians. He have no regard for the Gambians. His intention is not to develop the Gambia. A be jaŋ ne puru ka a faŋo nafaa aniŋ moolu mulu ye a loŋ ko wolu le mu a la alliance ti. A kuu keɲoolu. Ka ali tentu, ka ali jayi, ntelu minnu ka a lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.